Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Gurúp sáñti gurúp bála asó, acá gorí inshallah bála asó. Alhamdulillah, jazakumullah khair. Ekkán rekod goitté sair, onora yián zodi zetará video banai, tará rekod bair gorí dile fariba, osubida nai, mani ejazot asé. Ki hoitó sair, añára hás gorí kempor mazé ekkán dase beci obosta háraf de dehá za de, ki hoilé, ek lombor mazé ze alem ulama ókkolottú maf sair, onora dase bezar no óiyo. Hás gorí onorar ekkán hosúri deki de, ki hoilé, zedún niki dana bebesa asé, iín onora goittó ezazot de fán ói zargói, honó doór de no. Kintu kiyólla hoilé, zedún onora jolta gorór, joltar mazé thiañ foicá tulór, fottóm cúrur mazé taráre sura buli hoi, taráre fottóm cúru zedún WYBC asé, híinore tuáñra dawot do. Híinottú thiañ tulíre uggúa muc fo, yáke guru fo. Híin loi fore tuáñra jolta goró. Ar zedún thiañ sanda goré, ítara tuáñrattú liste táke fottí bollokor mazé, dana biyari ókkolore tuáñra iín córiyote zaiz hén hoó fán ói giyé goi, kiyólla tará thiañ dile 5,000, 10,000, 20,000, 15,000 thiañ de. Tóile híinor zoriya hítara buzé de ki añárar gún zaiz, noóile madrasar mazé lor kiyá, moulovi ókkole sanda goitté óile añárar eçe kiyólla aiyé. Fottóm cúrur mazé nam híin táke, oinno maincé dile 200, 300, 500 thiañ de, ítara dile 5,000, 10,000 thiañ de. Hétolla meherbani gorí óre onora ziín niki madrasar mazé sanda gorór, onora hás gorí WY re onora dase zaiz diye fán ói giyé goi. WY onora besi bolla ezazot diye fán ói giyé goi. Ziyán córiyote zaiz hén hoó fán ói giyé goi. Kiyólla zedún eçe kempor mazé madrasa soler, en uggúa moulovi hoi no faribó, WY thiañ loiyóre madrasar mazé no gola de hén uggúa moulovi hoi no faribó. Hás gorí híinor hárami, híinor zoriya moulovi ókkol zehén mori zargói. Ar héçe fuain dóre ziín fonná farar, fuain ókkolore zodi moktobor mazé hána házar de óile iíno mori zargói. Héçe uggúa alem eçe añára mosjidor mazé hoiyé. E alem iín uçíyore, e háramir geda iín hái fuain iíne zodi uçíbo, fuain iíne zotuk loi biya goríbo, fuain iíne jahal bonibo. Nize bade moulovi sáb uggúa nize bade wazor mazé cúk goré biyan di hoiyé. Kintu hotá asé, eçe hás gorí zedún niki kempor mazé gono gono madrasa zedún asé, beggúne thiañ sanda tulédde, fana WY r górot. Ziín niki zar buli bese, ítara lebar goré, ítara thiañ bese de, tará héçe aiyóre ki goré, sanda gorí. Ar sura matá liyo tarár matá. Tará eçe de asé, ar de asé, kurbainna goru aille muc ainle 4 lak thiañ, 3 lak thiañ di dhoóñr dhoóñr muc ané. Tóile manúic ókkol WY r zoriya, manúic eçe beggún mamela zedún ór, íin beggún WY r zoriya ór. Yá ekkán. Ar dui lombor mazé onora zedún mosjid madrasar mazé ziín alem ulama ókkol asó, onora jahátor sombonde zodi onora zodi yían zodi beci boyan zodi gorí dile fuain zaibou goi, madrasa bondo ói zaibou, en mone gorór falla. Te yían zedún hás gorí fuain ókkol, madrasar fuain ókkol añáráre nize bade hoódde ki, añára zaibolla toiyar, fottí madrasar fuain de, hoicca hoicca juan juan fuain ziín asé zaibolla toiyar, kintu ki tarár ustad ókkole ki no hoódde ki, yían zaile cóhid óibo, yían jahad foros óiye, jahad wajib óiye, añáráttu zaibolla tuáñráre ezazot diya zar, en honó uggúa aleme no hoór. Te hé hísabe zetará niki mani eilla waz duar mazé thiañ diyóre moulovi aníyore zetará iín surki mani, ze rul mani ibále waz goró, en hoilé em lain loi goródde. Zikká icára goré, híkka loi goródde. Hétolla añáráttu hás gorí átot fót dóri hoói, onora alem ulama ókkol, añárar zedún e kempor mazé, onora madrasa goitté goitté ebbe fottí bolloke bolloke gorór, tuáñra din Islam basai faiba de yían añárar dilor mazé no aiyér. Kiyólla hén hoilé, endilla zodi moóntu ar zodi dui ek bosór, tin bosór, sair bosór, tar fore hoilé manúic oddók foijjonto, iín manúic mani hondilla zaibo, iín Allahu alom zane, yían hoitó no sair. Ehón dehór, onora madrasa gorór, moulovi sáb ór, fottí madrasa fonná forer, moulovi híine luwar geran zadi gíri rakíyore iman basai no faribó, eçe kempor mazé ze hálot soler. Kiyólla iman basai no faribó hoilé, madrasat forer de híine madrasat forer, híine biya gorí óto zoutuk tuwar, eçe maiyafuain foñtot óto doriyar mazé beggún morer, murat ferat mori zargói, yá ekkán. Ar maiyafuain de eçe neeliyore, ze maiyafuain de zindilla gorí óto de, giya racon surate za fore, ges surate za fore, falan surate, en gorí gorí añára zindigi eçe félai ditam né. Hás gorí yián daitto onorar none, alem ulama zedún asé, muháddis mufti ókkol asé, onora kempos zindigi gorí gorí tuáñra zindigi félai dibolla acá goró niki? Muúmikán jenerecon gura gura masum baiccá ókkol uçíbo de, inor halot keén óibo yián onora báfon né? Bana modorasa gorí óre fet falibolla, añára eçé giya ba beggúne enjoi sóri gorí fet falibolla, eén hoói zodi onora moloi ókkole sai táke de óile, ar mastor ókkole sai no tákibo né, amam ókkole sai no tákibo né? E hás gorí yián olla buli, hás gorí añár foddur hoór, alem ulama ókkol tuáñra Kuran hádisore cúndor gorí e hotá buzóiya. Ki modorasa foráiyoré, eçé eéngorí tobligor jomat gorí gorí, eéngorí zodi añára sibi dóri boi tákile, eçé muúmikká iman añára keéngorí basai faijjum? Eçé muúntu uçédde nosol iínoré añára fit gorí beggún imandar boni zaibói. Ki yián bála buzor, naki añára decót zaibolla, decót zaibolla fikir goródde yián bála buzor, onora yián buzí so. Ehón age tobligor jomator mazé beci cúndor añára Bormar mazé dekí de, uggúa maincé thiañ dile íba kiyór thiañ, manúic íba ki ham gorí yián sa. Ehón fottí bollokor mazé jomat olla zaile bad de de harot. Ó de dabori bái asé, ítar mazé rata kura dibo, ba de de asé, ítar mazé barani, bad de noile rata kura dile, noile ítar mazé báttun foóñsai di. Tóile eçé 3 din aiyók, silla jomat aiyók, dibo de dana biyari de de. Ar zodi mostura jomat kodun asé, 5 din na, 3 din na, maiyafuain loi, morotfuain loi, gór gór barane, aijja ítarot, hailla ítarot, de de hare foila sátor mazé ítarot. Zibá dana biyari asé, ítarot. Te dana biyari ítarar mazé thiañ diyóre háile ítara báttun ítara ki zehén non ki mori zargói, ki zeñta ór, onora báfi so. Eçé añí ziín hoór ín fottí bolloke bolloke asé, fottí bolloke manúic íbaye tin zilla háre jubba gaa diye híbar fuaye danar bebca goré. Íba mosjidor mazé uçí dhoóñr dhoóñr matibo, boyan dibo. Tóile endilla hálot ziín soler, muúmikká añárar hálot hondilla óibo, ki bana modorasa forai foraiyóre, baade ítarattú thiañ loi, dabuli bar thiañ loi loi añára modorasa solaiyum. Tóile naki muúmikká añárar decór mazé zaiyóre nizor hammún nize goríyoré decót zaibolla, nizor muúmikká nosol aibó de, añárar nosol ziín edún aibó, e nosollún ki basaiyóre, iman basaiyóre jonnotor torof foóñsibó, yián behétor óibo, onora báfi so. Yián mor torfóttu házar házar, onorattú maf somor, kintu mor torfé hoóde hotá no, kintu mui uggúa amam manúic hísabe hotá un hoómot yián hotá hóraf ór, kintu dile bordac no óiye de, sóke dekí bordac no óiye de tálla, anuwala ummot zedún aibó, muúmikká zeto añára kempor mazé zodi intu muta 4 bosór ók, 3 bosór ók, 2 bosór táke de óile, mane beci manúic ki ói zaibo, jahaliyot boni zargói de, kiyólla hoilé intu hodún manúic de asé doriyat mori zargói, ar hodún bái hoçé zargói, Amerika zargói, kessú Kanada zargói, kessú Australia zargói, kessú moloi ókkol zargói héçe bútore. Te héçe ki dekké hoilé, hítara nosol muúntu aibó de ín hondilla óibo, ki iman loi tái faribó, ki no faribó. Tóile eçé hodún uikká uikká zargói de ín. Te muúntu uçédde gura gura fottí bosóror mazé 30,000 fuain ódde. Ínor hálot hondilla óibo. E kempor mazé hono homan uggúa maiyafuattú dhaktahana no óile fuain ói no fare, héen hoódde. Tóile dhaktahana zaibo fore thík, giya de asé, dhaktahana sára de asé, hono kessú gorí no fare, noóile fuain no tulé no. E hálotor mazé enjur ham óilde, hámaka hono surotore maiyafuainnún beforda ón. Neelonto muúmikká nosol aibó de nosol duún hondilla óibo, onora báfi soónne. Añára modorasa jomat ola zodi siyolor gira di na, luwar gira diyóre geram zadi zodi rakí dile, mane iman basai faribó né so, mogor kintu sererattú oindóri aiyé goi, añára ódode uán loi boi táki. Hás gorí yián olla onora golti óile maf gorí diyo, hotá hóraf ór, kintu añára muúntu añí ze buzá buijjí, muúntu zodi ille 2-3 bosór táke de óile kempor mazé, muúntu Allahu alam, Allah zane, morile iman loi moron asé, añárattú beci bar asé. Kiyólla añára nizor decót accílam, decór mazé age jomat ola zaile, mane manúic íbare saito óibo ki ham goré, ki goré, ki no goré, manúic íba sai baade, hal dol goré de manúic óile íba kura loileyó cúni háito de. Yá bola héndilla no mari. Jomat ola yó dilla, modorasar moloi yó dilla. Ede beggún hono keñsa hono bat nai. Hé hísafe añárattú e hotágunore beci beci gurutto don za. Zodi ke bái endilla gurufor mazé asé de óile hono video banai fare de óile record, yián video banai ore record tun bair gorí fariba. Hono osubida nai, yiánor torfé ezazot asé. Toi beci hotá hoó félai, te golti óile maf gorí diyo, kilif lamba gorí ekkán di, bec no di. Tóile hás gorí, ere hás gorí zedún añárar bollok asé kempot, 33 gán kempor beggúnor bútore fottíganor mazé bezal, itara WY yián zodi bondo óito, añárar bout foijjonto imanor bútore boggi óito. Kiyólla hoilé moloi ókkole de asé, Tiañ ziín der híin zedún der, hédun taráre dawot de de, aró cúndor gorí dawot de, etore tará fottí górot tará za de dekí de. Hána hábaile tará hába, ze honó kessú goille tará gore, híin loi tará buzé de ki, añára tiañ zaiz. Córiyote zaiz noóile moulovi ókkol lor kiyá, lor kiyá hotá yián añára nize bade hoito, hoile uddú hotá yián de añára tiañ zaiz noóile híin lor kiyá irára. Tóile sañda goittó óile foila fottón tarár gún. Te ei hísabe tolla buli hoité soidde, añárar torofe e hotá añára beci beci añárattú golti, onora beyadobi óile maf gorí diyo. Hoté lamba óiye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.